بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай 32-й урок ю, маддул Ӏивад, возмещённая мадд. Иза хуьлуш ю хьуна возмещённая мадда, цуьнан определение, правила аьлчи. Нагахь санна танвин фатхьа меттахь йолуш йолу, танвин фатхьи тӀехь вай соцуш пауза, аят чекхдолуш, я соцуш делахь, и меттехь вай алиф, мадд алиф оза еш, шен хьакъ барамехь сацадо иццехь. Цуьнан кхоъ бехкам бу. Дуьххьарлерниг танвин фатхьа хилар, хӀокху тӀехь, иза танвин фатхьа йолчу обязательно соцуш хилар. ТӀаккха и меттехь последнийниг таун марбута ца хилар. Таун марбута вайн дойуш ду. И кхоъ бехкам бу цуьнан. ТӀаккха и кхоъ бехкам хилча, вай и меттехь афваджан долчохь, афваджа, афваджа аьлла оза дина сацор ду. ТӀаккха кхидӀа дӀадоьшу вай. И меттехь масалш ду вайна. Саламан, саламан дуй. Первойчохь ши танвин дӀало вай, гӀунна цани. Саламан, салама. Аджран кабира. Малан лубада. Ханиан мариа. Ин шаа. Ва джаннатин алфафа. Меттехь юха а каллиграфи вайн. Ра, мим, муха хуьлу гойтуш. ТӀаккха мединский Къуръанаш тӀехь ра, за, примерно, муха яздо. Обычно вайна изначально ма Ӏамадар яздеш ца хилар гойтуш меттехь. ТӀаккха хӀара мим ду. Иза мим ду, и чоьхьдерг. Иза мим ду, ра ду, за ду. ТӀаккха иштта хьалавой дӀадуьйшина сурат, Суратул Ӏадият. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. Меттехь возмещённый мадд ю. ХӀунда ю? Аятехь вай совцуш ду. Фатхьа танвин ю кхузахь. ТӀаккха хӀокху последний буква таун марбута дац, и кхоъ бехкам хилчи, значит, вай маддул Ӏивад хуьлуш яра. فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. ХӀокху хьалха дӀаяханаш егге, вай тӀе ялийнаш, вай Ӏамийна правилаш ю. Обязательно царна тӀе тидо еш, каждый дешаза, каждый дешачу хенахь. الحمد لله رب العالمين.